sobre todo asegurarnos siempre de que vamos fundiendo la lámina. Vale, voy a parar. Vale. Ahora ya lo damos aquí. Aquí damos una interior. Y ahora aquí tendríamos ya matando. Para, si quieres. Y ahora, pues nada, una vez que hemos terminado de soldar el peldaño, comprobamos toda la soldadura, que esté todo bien soldadito. Como ves, ha quedado de lujo esto. Pues ya el siguiente paso sería echarle el PVC líquido. En este caso es Sublime porque es el tono de lámina. Y nada, con esto yo creo que ya tenemos el peldaño terminado. Mira que vivo. Mira, ponte de pie así con el móvil. Mira de aquí para allá. Mira qué línea nos ha quedado más chula. Esta sí, mira, así que la ves entera.